tissue blast? Matt Glaith and Addison down on you. Move on. Mae'n gweithio I ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r llestri. Mae'n rhieni I mor... ...mor intens. Mae pa mae dad yn joio dod ma. I ladd. Credir I ydy niwed. So ti'n gweld lot I ti? Chadi dy hi Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Mae bob dim I weld mor flasus. Pa'r anghofio mae pwrdd hyn?